Qırımtatar halqınıñ çoq asırlıq medeniyetiniñ ayırılmağan qısmı olaraq aziz yerler sayılmaqta. Olarnıñ öz tarihı, özüne has olğan hususiyeti ve mücizeviy küçü bardır. Bu yerde kelip ketken adamlar dua etip, Allahtan şifa soraylar, ya da özüniñ fikirlerinen yañğız qalıp, içki aenklikni duyalar. Bu muazzam cami Aluştadaki Körbek köyüniñ yüreginde yerleşe. Yerli sakinler oña ecdatlarınıñ vasiyeti deyler. Ve bu da sebepsiz degil. Keçken asırda viran etilüvge oğrağan Allahnıñ evi öz yañı ömrüni yıllar devamında beklegen. Niyeti de yerine keldi. İbadethanege yañı nefes dünyada eñ zengin qırımtatarlardan biri bağışladı. Temel qoyucısı, bütün dünyağa belli olğan konditer fabrikasınıñ yolbaşçısı Sabri Ülker. Onıñ tamırları Aluştalıdır. Babası, Devlet Acı İslâm, o vaqıtları bu yerde turğan eski caminiñ soñki imamı olğan. Yerli sakinler bildirgeni kibi, köyniñ yuqarı maallesinde onıñ evi bu künge qadar saqlanıp turmaqta. Amma repressiyalar başlay ve keçken asırnıñ yigirminci seneleri Devlet Acı İslâm qorantasınen Türkiyege köçmege mecbur oldı. Çet elde muvafaqiyet ile yerleşken qorantağa zengin olmağa nasip oldı. 1944 senesi Sabri Ülker İstanbulnıñ çet bir yerinde kiçik konditer, yani meydanı 100 metrni teşkil etken tükânını satıp aldı ve Asim ağasınen beraber tatlılıqlarnı azırlamağa başladı. 1974 senesi mahsulat dünya bazarına çıqtı. Yavaş-yavaş tatlılıqlardan ğayrı, brend içimlikler, bala aşlarını da çıqarıp, balaban şirketke östi. Diniy qoranta hayriyetliknen oğraşqan, muhtac olğan adamlarğa yardım etken, kitaphaneler, kompyuter sınıflarını açqan. Onıñ teşebbüsi ve maddiy yardımınen çeşit türlü studentlik leyhaları dünya yüzüni körgen. Böyle işler bu künge qadar alıp barıla. Amma Devlet Acı İslâmnıñ yüreginde Körbek aqqında hatıra iç sönmey edi. Sürgünlikten soñ virane etilgen eski caminiñ yerinde yañısını qurmağa arzu etken. Niyetini balalarına sıq bildirgen. Lâkin ecdatınıñ vasiyetini tek onıñ torunı Murat Ülker yerine ketirip oldı. Neticede, 2014 senesi iyün 20 kününden başlap Körbekni yüksek seviyede qurulğan bu müteşem ve dülber cami yaraştıra. Dokumentlerin azırlap, firma Erbekin alıp podrâdçik, yañı camiñ çıqar başladı yañıdan yaptırma. Yapmazdan evel cami pek yaramay ahvalda edi. Sovet ükümeti kelgen soñ camiñ birinci yaptar işitmece bileyik biz, birinci yaptar dizelnıy stantsiya svet verme, ekinci banâ olğan, üçünci sklad olğan. Biz kelgen yılları, sekseninci senelerin soñuna, yaqqanlar camiñ, yaqqa alğa dep. Biz cıyılışıp halqnen işte taşların, ebişlerin cıyıştırıp, sıpırıp, öyle alğa qaldı. Soñ sponsor kelgen soñ Murat efendi biz çetke çekildik. Murat efendiniñ. Qol yardımınen başlandı yañı qurulış, caminiñ qurulışı. Bir yılçe qurulışını bitirdiler. Dinimiz camilerde Yüce Allahnı ep beraber añıp, Oña ep beraber ibadet etmekni buyura. Köyniñ er köşesinden körüngen bu cami, Körbekniñ eñ qıymetli ilvanıdır. Keçken asırğa ait olğan inşaat bir yarım yıl içinde ğayrıdan tiklenildi. Onıñ minaresi 1930-ncı seneleri viran etilgen, özü ise 1995-nci senesi belli olmağan insanlar tarafından yaqılğan edi. Al-azırda Allah eviniñ yeri demir azbar qapısınen qoralanğan. Kökke taba baqqan minareden er kün ezan çalına ve köy sakinlerini namazğa çağıra. Hayya alel felâh! Allahu Ekber, Allahu Ekber, Lâ ilâhe illallah. Allah evine kirgen er bir insan telükesizlikte olur. Kibi muqaddes Qurandan alınğan sözler beyaz mermer divarında altın arap urufat yazıları camige qapuların aça. Caminiñ qurulışı 2013 senesi mayıs ayında başlanır eken, selçuk üslübinde yapıldı. Onıñ tiklenilmesine kerçek mermer taşı ve tahtanıñ siyrek çeşiti qullanıldı. Cami beş yüzge yaqın adamnı sığdıra bile. Birinci qatta imam odası, oğlanlar içün yataqhane, medrese, oquv sınıfları, aşhane ve abdesthane mevcut. Ekinci qatta ise dua etilmesi içün balaban ve güzel oda bar. Qadın-qızlarğa da ayrı yer yapılğan, kirişi de ayrıdır. İbadethaneniñ içki bezetmesi pek dülber, ağaçtan yapılğan yedi basamaqlı minber ve Bakkara surasınıñ 144-nci ayatınen yazılğan mihrap bu güzellikke özgünlik bağışlay. Odanıñ bütün divarları perimetr boyunca Allah Taalânıñ adları, hadislernen sarılğan. Bu resimni ise bahşış olaraq Murat Ülker Kaabeden alıp keldi. Qıymetli ediye ayrı diqqatqa lâyıqtır. Yüksek tavannı İhlâs surası ile yaraştırılğan. Tavanda asılğan avize odanı yarıq ile toldurıp, tılsımlı alemge daldıra. Açılğanda bütün qırımtatar tarafından özü Aluşta şeeriniñ rukovodstvosı diycemiz, Qırımdan, Turtsiyadan predstaviteller, bütün yapqan adamlar ep torjestvennoy Açtılar bu camiin, andan başlap halqımız yavaş, yavaş başladı. Cumalarğa kelme i din meselesini, terbiyasın başladar ögrenme yaşlar. Özümiz de ögrendik baya, mana bugünki künge körüsiz, balaçıqlarnı da oquti Löman oca, imamımız Fevzi ağa terbiyalı alıp bariy bütün kerekli, dinge kerekli şeylerin. Onıñ içün pek sağ olsun, birinciden, yapqan adam Murat efendi, ekinciden, halqımız bir-birine qol tutıp, aves eteyik, temiz tutıp caminiñ. Körbek camisine Vatanımıznıñ bütün köşesinden ibadet etmege adamlar kele. Qırımnıñ eñ güzel manzaralı köyünde yerleşken bu müteşem mimarlıq abidesi Halqımıznıñ çoq quvançlı künleriniñ şaatı ola. Yaşlar, misal olaraq, ayatındaki eñ müim kününi, taqdirini birleştirmek içün bu Allah evini sıq saylay ve bu yerde nikâh merasimini keçire.